Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 5 tarík Februari 2025, buidbaror hóborot istekbal gorá zar onorá beggúnore. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Jamil. Foóila cúrut sai aijjar Arbi cán hóboror surki ókkol. Duniyar kanun loi Rohingya ókkolore saásita goríbolla Bormare dhákor dec ókkolore aros goijjé. Militari kounsir nebi Naijjol baganor dháke háñi suratar soror hañsat mazé aiccé. Atonkbadi Mog bagir dalal ókkole Busidongottu Rohingya ókkol aní Bangladec ar Malaysia foóñsai der. Boidecór hóboror surki. Donald Trump e Gazar ceasefire lagatar zari tákibo de híyanor guarantee nái buli hoiyé. Hóboror húlasa. Malaysia decót mazé asé de Bormar decítta Rohingya ókkol insani hókor tonzim MERHROM e Indiyar hókumot, Thailandor hókumot, Malaysiar hókumot, e dec inor mazé toita sára loi asé de hítarare ham horos goittó dibolla ar azadir sáñte tákito dibolla aros goijjé de híyan zana giyé. Indiyar hókumot, Thailandor hókumot, Malaysiar hókumot, e dec inor hókumote Rohingya ókkol dóriyore bon gorí raikké de hítarare eri dibolla aros goijjé. Bormar hókumote Rohingya ókkolore koum hótom karwai, genocide gorónor zoriya Bormar dhákor dec ókkolor mazé Rohingya ókkol zaiyore Bangladec, Indiya, Malaysia, Indonesia, Sri Lanka ar Saudi Arob aró oinno oinno dec ókkolor mazé zaiyore táke de híyan zana giyé. Zaibar cót dalal ókkolor fáñdot foriyore becá beci Rohingya ókkol addán fotót mazé mori giyói de asé. Rohingya ókkolore Bormar decítta hók nodedde hétolla Bormar mazé wafes fírai nodedde híyano zana giyé. 2024 on Me mac lotiyore atonkbadi Mog bagi ar Bormar militari ókkol duni dhaáye fúañti miliyore zákua zulúm ottasar genocide goríyore Maungdaw ar Busidong townot mazé zak zak Rohingya ókkol mari félaiye. Hé thaimot lotiyore lakór uore Rohingya ókkol insani modot nofaiyore atonkbadi Mog bagir átot mazé bon hái giyói de héndilla asé. Ze Rohingya ókkole decóttu niyoli zaibolla kucíc gorédde hítarare atonkbadi Mog bagi ókkole mari féla. Rohingya ókkolor mosola hól gorí abar dimokrasir dec bone foijjonto Bormar militari ókkole genocide gorá bon goríbolla koumi sómoga ar duniyar maincór hañsé MERHROM e aros goijjé de híyan zana giyé. Maungdawr doine Februari macór 4 taríkor din biínna 9 baze zalem militari kounsir nebi Bangladecór címar hañsá loiyore Naijjol baganor dháke háñi suratar soror hañsat mazé aiccé de híyan zana giyé. Ehón militari kounsir nebi háñi suratar sor loiyore 6 mail dure Bangladecór mas saáde buth ókkol loiyore dháke asé de híyan zana giyé. Atonkbadi Mog bagi ókkole Bangladecór zaillar buth ókkol óiya no óiya elzam diyore hosúri ókkol di dóriyore bon gorí rakónor zoriya militari kounsir címa sói nebi Bangladecór címar hañsá loiyore aiyóre zaga loi táke de híyan zana giyé. Militari kounsir nebi Maungdawr címar hañsat mazé aiccé de hétolla abbar honó Maungdawr mazé larái óibo no hoiyóre Mog bagiye Hayong Hálit mazé Rohingya ókkol loi giyé de hítara bicí dhorot asé de híyan zana giyé. Atonkbadi Mog bagi ar zalem militari kounsir dormiyanot mazé larái óile mazé hále Rohingya ókkol átiyaror nicána bone de híyan zana giyé. Ze honó laráit mazé atonkbadi Mog bagi ókkole Rohingya ókkolore muúntu diyore Rohingya ókkolore Arkanottú fúrai féler. Endilla zulúm ottasar iín Arkanot mazé bicí barí aigiyói de híyanolla bóli Rohingya ókkolottu nizor wotoni koum ói baade yó Arkanot mazé bicí perecani ar ocánti zindigi ókkol hára foredde híyan zana giyé. Arkan Busidong townottu atonkbadi Mog bagir dalal ókkole garí loiyóre Rohingya ókkolore Maungdawr uttore Dargua farat mazé aní Surhara sabáiyore Bangladecót ar Malaysiat mazé foóñsai didde híyan zana giyé. Mongduttu Malaysia zadde hítararé Funan Cúing toónor mazé foóñsai dedde. Atokbadi Mog bái ókkolór furafuri mosús óilde Ruáingga ókkolóre asté asté homa felón. Arkanottú Islam dórmo manoiya fúra felón bóli Arkanottú Ruáingga ókkolé hoiyé dé híyan zanakiye. Februari mácor 3 taríkor bútore Busidong toónottú gura fuain, bura manúic, ar cómola maiyafuain ókkol só 100 zonor uore Ruáingga ókkol zon fisé 15 lak tiya dóre loiyóre ekkán garit gorí Mongdur uttore Dargua farar Adom biyari ókkolór hañsé gosá diyé dé híyan zanakiye. Atokbadi Mog bagi ókkolór Adom biyari dalal ókkolé abar furan farattú 6 lak tiya dóre loiyóre mozolum Ruáingga ókkolóre Bangladecór mazé foóñsai diyé dé híyan zanakiye. Arkanor mazé Ruáinggar hoicca fuain ókkol asté asté hítararé Mog bagi ókkolé bola zuri hamot mazé goladde híyanor zulum ottasar ókkol bordac gorí nofarí becbák Ruáinggar nojuwan ókkol atokbadi zalem Mog ókkolór zulum bordac gorí nofaríyoré Malaysia yáto Bangladecór mazé zaibólla toiyar ódde híyan zanakiye. Yar ageyó Arkanor mazé zalem militari kaunsil ar atokbadi Mog ókkolór dormiyanor mazé lorai ói Ruáingga ókkolór uore becá bicí ocánti ókkol guzori giyói dé híyanolla bóli bicí Ruáingga dec bidecór mazé zaiyóre rifuzi hísafe zindigi haça forer. Ehón kessú Ruáingga ókkol asé dé hítarareyó oinno decór mazé duñrai dibar bána loiyóre Ruáingga ókkolóre zulum ottasar ókkol gorá barái felaiyé dé híyan bicí perecani lager bóli hoóiyoré Arkanottú Ruáingga ókkolé hoiyé dé híyan zanakiye. Boidecór hóbor. Israilor raza Benjamin Netanyahu Washington DC Amerikar raza Donald Trump loi dola óibo. Gazzar ceasefire lagatar zari tákibo dé híyanor garanti nai bóli Amerikar raza Donald Trump e hóboror midiyar mazé hoiyé dé híyan zanakiye. Gazzat arekbar ceasefire or dui lombor boiçók cúru goríbolla Hamase hoiyé. Israile kobza gorí raikké dé Gazzar fosimor geçor mazé Israilor fous duizon mari felaiyé, aró becá bicí zohóm faiyé dé asé. Guli maroya ekzonoré Israilor fouse mari felaiyé dé híyano zanakiye. Gazzat Israile lorai gorí 60,700 zon Folostini mari felaiyé. Aró házaror uore Folostini azi giyé dé hítararé tuai no fade asé bóli Gazzar midiyar riport mozin zanakiye. Israil ar Hamasor lorait goto 7 tarík Oktobor 2023 lóti 1139 zon mari felaiyé dé asé. Aró 200 zonor uore dóri loi giyé dé asé dé híyan zanakiye. Aijjar hás hóbor ede eddúr, ar bícon soóya ar fúnoya biyággulonoré cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.